Pani doktor, mam pytanie. Pani jest teoretykiem, jeśli chodzi o MLM. Liznęła Pani tak w cudzysłowie trochę też od strony praktycznej. Proszę powiedzieć, od ilu lat bada Pani to zjawisko? W sumie od 8 lat. To jest taki moment, kiedy skończyłam swoją edukację na poziomie doktora nauk ekonomicznych i od tego momentu zaczęłam badać mikroprzedsiębiorczość, bo głównie ten nurt, te zagadnienie mikroprzedsiębiorczości szukałam odpowiedniego, że tak powiem, sektora do badania. I to zainteresowanie, jak prężnie działa w ogóle jednostka w grupie, w zespole, że można mówić o mikroprzedsiębiorczości na poziomie globalnym, to jest te zagadnienie, które wcześniej nie zostało nigdzie opisane, chociażby w naukach ekonomicznych. I te zainteresowania naukowe stały się tak jakby główną przyczyną do tego, żeby zagłębić temat dalej. No a później doświadczenie już też z innymi firmami, kontakty, bezpośrednie badania z liderami, bo cała wiedza, którą ja opieram w swoich książkach, oparta jest na badaniach własnych, ale te badania są tworzone na grupie osób działających w ramach multilevel marketingu z różnych firm. Widzi Pani duży rozwój, jeśli chodzi o świadomość ludzi w Polsce, czym jest MLM i dlaczego niektórzy tak dziwnie postrzegają, mówiąc, że to jest taki śmieszny biznes? Sytuacja jest inna i obecnie, czyli 8 lat później, od tego okresu, który mówię, był pierwszym okresem badawczym z mojej strony. Obecnie ludzie już coraz więcej zaczynają wiedzieć, czym jest MLM, chociaż nie do końca chcą praktykować, czyli prowadzić to z punktu widzenia działalności gospodarczej, czy tam jako dodatkowej formy zarobkowania, ale co się okazuje, coraz więcej ludzi kupuje i spożywa produkty dystrybuowane tą formą dystrybucji. I to już jest tak jakby pierwszy etap do akceptacji społeczeństwa. Zwiększono zdecydowanie zainteresowanie społeczeństwa tą jakością produktów, bo co przeważa w firmach MLM-owych, to, że jakość produktów jest z natury na najwyższym poziomie. Gdyby Pani miała podać 3 przyczyny, dla których profesjonalista, czyli lekarz, adwokat, właściciel firmy, miałby się przyłączyć do MLM-u i co jemu dzisiaj MLM da, czego tak trudno nie może zdobyć w tradycyjnym biznesie, to te 3 powody, co to by było? Pierwszy powód to jest przede wszystkim dodatkowa forma zarobkowania. To jest stabilność jednocześnie jego formy działalności. Jeżeli mamy przykłady tutaj lekarza, czy jakiejkolwiek osoby, która działa w sektorze usług, musi mieć świadomość tego, że jeżeli on nie wykona tej usługi, to może nią zlecić komuś innemu, ale tak na poważnie ta usługa ma różną jakość. W multilevel marketingu mamy możliwość powtarzalności jakości i on może uzyskać dodatkowy dochód, który mu gwarantuje stabilność. Czyli pasywny dochód. Dochód pasywny, ja nie lubię tego pojęcia pasywny, bo pasywność kojarzy się, że jest to dochód za nierobienie niczego. W multilevel marketingu trzeba stworzyć grupę odbiorców, grupę sprzedażową, czyli za aktywność dostaje się pieniądze, za stworzenie odpowiedniej grupy odbiorców. To prawda, ale są ludzie, pewnie Pani takich też spotkała, którzy od wielu lat już nic nie robią, dlatego że wiele lat temu bardzo wiele zrobili. Zgadza się i za ich aktywność z przeszłości obecnie dostają wynagrodzenie. Czyli taka jakby przyspieszona emerytura. Można to tak nazwać, że to jest przyspieszone wynagrodzenie za coś, co wykonali w przeszłości w tym momencie na rynku. Rozumiem. Proszę powiedzieć, robiła Pani ranking firm MLM na świecie. 3 pierwsze firmy. No na pewno Amway jako numer 1, jako lider w swojej dziedzinie. Później bym powiedziała, że w zależności jaką weźmiemy specyfikę produktową, byśmy tutaj mogli różnych liderów wyłonić, ale dla mnie takie najważniejsze firmy to nie są firmy wbrew pozorom te nowe wchodzące, tylko te firmy, które bardzo długo działają na rynku. Nie chcę używać już kolejnych rankingów, bo Amway zrobił taki przeskok, powiedziałabym, jakościowy, że pozostali uczestnicy rynku mogą tylko go gonić. Przepaść. Jest przepaść i później bym powiedziała, że jest gdzieś taki element równowagi co do jakości. Różnią się dystrybucją, mam na myśli plany marketingowe, które firmy mają, to są zdecydowanie odmienne i też jakością produktów, albo może nawet nie jakością, formą, innym rodzajem produktów. Na pewno dobrą firmą, te, które są w czołówce tych 10, to mamy i Herbalife, mamy Mary Kay,
jako firmę, która dystrybuuje produkty. Wbrew pozorom Forever Living Product to jest też stały gracz na rynku, 37 lat czy 8 lat na rynku. To są firmy, które muszą przejść swoją historię i doświadczenie mieć w działalności na rynku, bo one gwarantują tym osobom, które zwiążą się z nim, trwałość biznesu. Komuś spodobała się idea multilevel marketingu, czy tak zwanego niekonwencjonalnego biznesu. Na co powinien zwrócić uwagę? 3 rzeczy najważniejsze, które albo dyskredytują tą firmę, na którą patrzy, albo to utwierdza go w przekonaniu, to jest dobry wybór. Po pierwsze, on musi czuć produkt. Produkt, który ta firma dystrybuuje. Jeżeli ten produkt odpowiada tej osobie, to już jest pierwszy krok na odpowiedź na tak. Czyli jeśli jakaś firma nie ma produktu? Niekoniecznie produkt. Mówię o formę, o charakter tego produktu. Czy to będą produkty finansowe? Nie wszystkim osobom będą pasowały produkty finansowe, a są dystrybuowane w tej formie promocji. Niektórzy lubią produkty typu RTV, AGD. Niektórzy będą woleli suplementy diety. Inni będą preferowali kosmetyki. Czyli trzeba wybrać sobie odpowiednią grupę produktową, którą ta osoba będzie potrafiła firmować swoją osobą, swoim nazwiskiem, czyli ma świadomość tego, że jakość tych produktów jest na najwyższym poziomie. To jest pierwszy punkt. Drugi, poprawność planu marketingowego i wypłacalność firmy. Wypłacalność, co to znaczy, że ta firma zawsze wypłacała prowizję i że będzie dalej wypłacała. I kolejny element, który ja bym tutaj mocno powiedziała, czego ludzie w ogóle nie sprawdzają, to czy ta firma ma poprawną formę działalności gospodarczej. Bo mamy wiele do czynienia z wieloma firmami, które wchodzą na rynki zagraniczne, nie otwierają w ogóle oddziałów, są problemy prawne, żeby móc po prostu rozliczać się chociażby z dochodów uzyskiwanych w ramach multilevel marketingu, a to powoduje niechęć wśród społeczeństwa. Ta firma powinna mieć też swoją siedzibę, konkretną siedzibę, że ja mogę otworzyć drzwi, zapytać się, gdzie jest pani dyrektor, czy pan dyrektor, czy rozmawiać po prostu z klientem. To jest tak jakby kolejny taki element zasadniczy. No i bym powiedziała wypłacalność, czyli stan zadłużenia wbrew pozorom firmy na rynkach zagranicznych i zobowiązania. Jeżeli firma ma duży kapitał, to ma gwarancję, że będzie wypłacała klientom prowizję. Jeśli tego nie ma, no to automatycznie jest to partner, tak jak w banku, partner zostaje zawsze sprawdzany, jego wiarygodność finansowa. My również powinniśmy w taki sposób sprawdzać te firmy. Rozumiem. I ostatnie pytanie, takie miażdżące. Jest wiele argumentów, które trafiają do nas, do dystrybutorów zajmujących się MLM-em. Mam wspaniały pomysł, nowa idea, będziesz pierwszy na rynku, zrobisz mnóstwo pieniędzy. Powiem tak, rozpoczynanie działalności w ramach fazy startupu jest obarczone tak wysokim ryzykiem, równorzędnym z hazardem. Na jedną firmę, na 10 firm rozpoczynających daną formę dystrybucji w ramach MLM-u, 8 upadnie w ciągu pierwszych 5 lat. To są statystyki. To pokazuje, że firmy nie są w stanie wytrzymać konkurencji na rynku, bo ta konkurencja również jest wysoka. Jak ktoś lubi takie ryzyko, niech podejmuje działanie. Ja osobiście zawsze przyglądam się z boku i uważam, że to nie zawsze jest dobra droga do rozpoczęcia działalności w tej pierwszej fazie. Jeżeli ktoś podejmuje taki poziom ryzyka, musi mieć wliczoną w kalkulację, że za 5 lat może jego struktura przestać istnieć, bo ta firma przestanie istnieć. A wybór jak zwykle należy do Ciebie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.